education sai campaign troke brahini yang deng teachers day mate thanba arani ketalon Hirangkia bitung am sose jakong ki pangtang Japan Karbianglong Digital News Forum amahang ki pathek MOS suri hini ra inko raisi lamdon kache tokarani ningkan hini kechok mesen pen kitalon Kacharlia hin aning ki hangpik ari se janga toma phan isi birda kemi Karbianglong tourism sai campaign patir pi ponsi State Institute of Hotel Management Dimapur along kechali don long Japan isi warsai kemi wan pilo labangso institute along pen nangli sonia puthak charlie long inji isi abangke diploma in food production lapen food and beverage service lakiningkan isira achiti mapharman kecharlia hin ki jumnai sita HS ki untang nangji lapen phan plike rapho matei 45% pen ki jum kalidet nangji jongsi percentage mesen bonta tangka maha kaduri do pulo tangte scholarship over sai sitami long poningji lapen hinia bangke hunar se rozgar tak puchiklo jon thom apharman labangso course longpen nangli ki tun ke dang ki rim ki bi ben chenglo ason asona puthak charlie long igji ke charlie bangke ki jom nai seta ingdeng phopen krehini mate class 5 pen class 12 ang bong ka charlie donangji lapen ladak asia ke me bangke nangli tangka sika isi chapadam de pin pen charlie don longji ke charlie tangdet pan lote 100% job placement mate boring over sai sitami mesen thedung hotel salong warsai long igji men ka chathabja phan ki jut sir ni ke hotpon ke chiti ni phai nerkep arni an ning ke hangatum ang ton alam ka chini pa media phan 9365492465 kalite Karbianglong tourism asahem di phualong humri da mignon tangte bangso institute long ke charlie ki untang atom pen ka chathan panalam the RJ tha kado nilimen lake thare deviting ti lapen nilirong lake antukan se koilamati lapen nilik charlie pachu kidang tang nitum chiklojon thom adak Dimapur SHM along nitum charlie ponlo ase hala dak charlie course lake from office associate department pensi charlie ponlo lapen nilitum la chiklojon thom course bang ke tang ki aplo lapen nilitum non OJT dak di program pon bomlo Karbianglong live prime time virtalong peneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponik tha aningkan wang ason thak thaksi pininga sengkan stame chitini phai phuarni thanba arni ketalon padolo bharara deralong lo charlie thexer aningre set pen pinang anakang to yangdeng chepali dunsi kechundolo Dr. Sarvapalli phan best educator pustame hoklo napen thanba arani pusi India det along Dr. Sarvapalli phan manpeng pilo Dr. Sarvepalli Radhakrishnan kedamtang pharok trainer kebra trok ner kebra ner kemati 1888 aningkan pai ni phai 4 ni si amahang nang theklo alangli henlo India long first vice president lapen second president aku kedeng alangli lo ke charlie ke tok lapen kangsir kangchap thek pami alangli phan Bharat Ratna recipient anong isitami pajirlo ke tok ke lang lapen kamatha ke thekser kang choklong pu alang liphan hok ponsi piniani ama hangke thek ani pen pachitondun si teachers mate luk than bang atum aphan panong pen teachers day pamanlo labang solong pachitondun si Department of Schools Education Karbianglong Autonomous Council atum pen patir pi ponsi pini pai ni phai phorni sarsing teron langkung habe Memorial Town Hall di pholong tami indeng trokke prahini teachers day talon dunlo Jaime ka tengpen ada por phai kep apor pen Dr. Sarvapalli Radhakrishnan aphan chiki moamilur kaipen manpeng ipon Teachers Day katalona mailong Karbianglong Block 3 sialong Karbianglong Autonomous Council pen kipek pon Chairman of Education Block Development Boards Karbianglong Autonomous Council atuma phantami kapachini lapen karchua sai sitami padopon Bangkri si Education Block Chairman atuma phansi Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang amang kahiman Karbianglong arlo attokano along tami lokipachali kapachihung edji kipathek siarpen kaching thur dun unji aphan Dr. Ronghang kahiman amang along kipapling dunji aphan Karbianglong Autonomous Council pen
ke pek pon bang khri si atum langchari pon pu pusi ning chit hedun lo pusi Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi lamthe jai the encouragement education na nitum paprang piglo pufan kalis improvement progress bang dolo paprang bon bomlo itum sami pa philo paprang pot bomlo nasi chugidam tang sami isi result 0% bana school sami itu 10% nang long lo ja school 80% long 95% lo kang hap nei school sami itu fan 100% sami na paklang long lo kadok awe kachipaduk teachers tum peng kachipaduk di lahai pena joksi team ai sami tum kam klem pena joksi tum education nami non tami kapachilar pon thegi reformation ke ban thegi afan ako CM sir kamatha a vision a mission 2025 afan kamatha tu join si non head jong sami tum 11 block education chairman appointment PLO ako pini lang tong sami ako so teachers there ni archu ponlong lo Hanapuana Karbi Anglong arlo suri hini raing koragi thom aningkana pharman kangwai tang Teachers for District Teachers Award kelong atuma phantami archupon lason si primary education level secondary education level atuma phan archupon lo lapen Karbi Anglong retired teachers pen bang pharo isira Troxicap A School A+ School Gonatsov surihini ra inkoragi thom ahut kelong don teachers atuma phantame Karbi Anglong Autonomous Council Education Department pen karcho padupon Mayalong Aluhiaman pen MLA Vidya Singh Ingleng Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ajit De Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe EM Riti Singh Hi Karbi Anglong Autonomous Council MEC Chairman Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Education Department AES Inspector of Schools KADC Diphu Biren Singh Ingti Assistant Inspector of School Katharson Ingti atum Mayalong Chitong Dunsi Mesen Pen Jaimek Pachun Pon News Report Karbi Anglong Live Karbi Anglong arlo ki ongdung birta lo ki paklang sonsi electronic mate portal news channels tame penangan nangdolo bangso portal news an so se jakong ki pachelong je phan pura pini Karbi Anglong Digital News Forum puisi phirangkia bitung amahang pathek pon Lason si Diphu Amlapati Karbi Anglong Autonomous Council CM Banglo athing no long kedo AL building long pinyane lo porphai krehini malompen kipang chengpon bangso Karbi Anglong Digital News Forum mate thi hekpen KADNF amahang ke pathek amailong Karbi Anglong Today Chairman Nathan Rong hang ke charipon amailong alang lipen amatsi mai ke phalam theklar dak pen parjupon Fransi pini Royal complex long ngasutong media house team ben kote la penjir ani tung do panstame akiro import pilo por ka duren bong stame nang itung pini la bang sojai meglo ngasutong do Bangso ho digital akai hut koson si mesen lapen ahok abirta rat atumalong an kipali pon thekjima bangso puthak chithan pon rinti Bangso hut news first Karbi Anglong pen mongol lekthe sopen terang Karbi Anglong news channel a CEO Donaldson Timung Diphu voice pen Mukesh Chauhan TK news pen Clear Hon Tiso Karbi Anglong live pen Ratis Rongphar Hilson Rongphar pen kedanglok ke ongdung media house atum bangso mailong chitong dun Bangso Mayalong Pinangan Chingwai Pondet Penapi Karbi Anglong Digital News Forum Kija Ponchi Aphan Pura Ratis Rong Paraphat Maipu Sopenterang Aphat Dun Maipu Nathan Rong Hang Aphan Kong Chunbang Mongol Singh Lekhe Aphat Rap Chunbang Arpu Pekpon Lapenan Parta Mukesh Chauhan Aphan Sports Secretary Ezekiel Timong Aphan Financial Secretary Surojit Setti Aphan Office Secretary Organizing Secretary Aphan Lovson Terang Humson Hansi Publicity Secretary Aphan Hilson Rongphar Clear Hon Tiso Donaldson Timung pen kedang lok ke ongdung atum aphan kipek kaprek apu pekpon rinti Bangso Karbi Anglong Digital News Forum ahin pen brad aphan ahok pet abirta ke pali ji aphan si sai dengpon lo nangpu chethan pon si mesen pen mai pajut pon News Report Karbi Anglong Live
Chitia chiklo niphai player ni lake song trok abarim hile ke ora song KLNLF UPLA PDCK lapen KPLT Rothom lapen Assam Sarkar Bharat Sarkar pen kachikroi MOS Surinira inkoira isia lamdon kachetok aranilo Bangso Peace Accord kachetok ningkan hini kechok ningarong chipi pen dipu Joysing Doloy Auditorium Hall along ketalon pon Bangso mai along aluhiaman pen MP Horen Singh be chetong don si alang liri deng pen si cake mate him kedok pang than pon Bangso hot MP Horen Singh be kaning che pon atengki MOS Surihini ra crazy la pen MOS Surihini ra inkorai si kachetok alam don do an kichun chia phan 6 schedule re-amendment bill chunde ra phi ansi pleng popusi ning che pon Lason thot se abarim UPDS asongja longsodar senar kaning je pon ki MOS Surihini ra crazy punon MOS Surihini ra inkorai si punon Sarkar pipen lamdon kachetok ahut ke 6 schedule re-amendment alam 1 week bonta nona por la puson alam Sarkar pi atum lam ke paklang ki manghume me kusi Sarkar pi ke charia phan ningkang samse lam the che paklang pon Bangso hot Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia kaning je pon atengki song trogalong kedo song klembang pido an Sarkar pen ke pathik aron ateng kroi pa mi nangchi la pen song klembom ahut kes do an sitami isi pen ke pa prai pon chia phan chichak pon Halapu abarim song trok song ke japona tumsita me thangi kengpen ke charjab jia phan asab akerap nang pilo bonta political rehabilitation la pen lamdon ka chetokolong ke do an close ta isi pen isi sarkar tum nang ke pachun pida prang jia phan towar cholang pon song la son lamdon do tek na ke bang ke rungjam la son do tok ti so rungjam ke do jone pen Kumane kali ni kalang lang ke claim la person la sta menon dak ke long lo alang litum bang ni isi pen se khot cutting room to ben ban so song ke sen tu aba kala ke ka dia homas ka dia society ka dia khai ban ke sanang ke la MOS 1 MOS 2 ka pachun dia parliament ni no dia dak 125 la so 62 amendment la do dia tik ke MOS 1 apa MOS 2 long itu close ke to an tame ke A to Z chun thai the la si la so 125 62 amendment apa do je kan bang da ministry la MOS Minister of State Home ani tanon right pen dame chin pilo la se prap chin pen la so amendment kapawan je pat parliament so permanent chin pilo apen jasmet pet pini nilitum dak song chok ka chingrum pen nilitum sengkan hini ke pleng mate phongni aphong India government la pen Assam government la pen Karbi Anglong council apen song chok angbong nilitum monsam alam don ka chetok alam thia pu thak alam sin nitum jasmet pini dak nitum katalon padopon lo Kidam tang chiti ni phai player ni bangso mai long KCS amai pu Chandra Singh Kro KLA Kongchon bang Joy Singh Tokbi abarim hele ke order song UKDA ULFA DHD DNLA NDFB BLT AANLA lapen KRK kejatum chetongdun News report Karbi Anglong live Chitia chiklo niphai ke thomarni Manipur pen aron re Burmese kovia kreng khatkhati ke krongput National Highway pen kiroi pon kanghu bir talong ponsi khatkhati along raikom sai khia tumpen ke ton ke lang sai deng pon lo Assistant Superintendent of Police Karbi Anglong hin pen birta ke pale pona teng pen Manipur pen aron re Burmese kovia kreng khatkhati atowar akrong anathu pen wangbom pu pen khatkhati National Highway thongke praser kep SBI adungalong ajo por phai ner ke brachitim apor malom pen arsikjit ke ton ke langa sai deng ponlo labangso ho truck registration number AS01 PC 8349 aphan hon the meme puajo khangdon cheklu labangso truck aphan kiri ka khuru ka hut ka hon the pona teng pen EC secret chamber mate driver a cabin anung anathualong aron re pen ke pon kanghu Burmese akovia kreng linsuri ke thomra pharo troxi rak thi kebra pho dokai an nepon longlong
bangso truck police station along ansi biponlo labangso long ka cherabdun banghinia bangpu Muhammad Mohidul Islam kalitang Nazim Udin Nasopo Moluhu Buragaw Moregaon Sorlapen Muhammad Abdul Rahim Muhammad Abdul Hussein Asopo Sukatiputa Habi Mayong Moregaon Sor atumaphan nep ingnang ponlo kineponlo akove akring lapen atra kaphan lamhoi pabon ponsi arona pen raikom sai khiatum chepari deng ponlo bokajan pen anantirang Karbiang long live Patumi chitti ni phai player ni lakha crazer cap Dhansuri constituency ke parlopon Nepali bostia rong arar phan longle patta nang pipo po men pen dalal claim bang phu poltu das ro men lake Dhansuri Nepali bosti lapen rongchok terang hem daldali bangso sarka lake diphumoja Jamunapur bangso puthak hadak arara tumpen ahok pet patama ahok he apatama pu kepatini vekjia phanpura Anti-Corruption Crimes Control Awareness in India tumaphan bangsolo hodai pontanglo labangso fake alo kipia long amen laki ARO ka chekrong laki long beer crow lapen ari sangho tumamen laki Biswajit Das Gupta lapen Raju Guru alang litum ke office staff pusi chekrong ponlo bangso apata nam par bigha long suriplike pusi hadak arada tumpen pachini pon Lasino namat Anti-Corruption Crimes Control Awareness in India Klembangpu Assam State Vice President Mohon Coach Lapen District Vice President Rohit Rongpi alang litum ahok pet kachini ponji aphan ritarli pon bomlo pusing berta longdun Hawar ke hatpen Harsing Rongpi Karbiang long live Ini berta ke lepuansi kangton paniklum